Bueno, continuamos co legado de Tibo. Gracias a Yoli Canosa, gracias a ela estou aquí ahora, máis ao gran Damián Pereira, sin el non habría nada desto, non. Bueno, a nada, vamos a probar a juña deste verán logo, a ver, aquí na casa de Alonso, e a ver como estamos, eh? Mar, que está lá no Grove, Marcos Vázquez Campaña, interventor do Concello de Grove, toda a comisión de festas do Carmen, que teñen un perfil en Facebook, así que teñen que ir todos, non podedes ir un nin o outro, o que che tirou, tirouse, pero ten que volver a tirarse. Quen era o outro? Ah, sí, meu querido amigo Quecho, que está me grabando aquí ahora, así que, Quecho, tocouche, así que, avante, pro teu sitio. Ai, que frío, Dios, Dios. Bueno, nada, xa como dixo Diego, seguimos nomino a Juan Rodríguez Freire, alias Juanjito, que está por alí por Miami. Nomino tamén a Juan Bautista Alborestajes, alias Juan de Chuco. Bueno, e nada máis. Xa me tiro. Ai, verdad, perdón, que eran tres. A Juan José Rego, alias Regis Black, que está por alá por Mallorca. Espero verche pronto. Un saludo, amigos. Voy. Bien, bien. Faltounos Castel, que deixou abandonado o Facebook. Así que, nada, para a próxima, Castel tamén, eh? Chao.